Tes, tes. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes.
Shalom. Oras marita sa luhut na. Kami siyan parhalado HKP Sentosa Samarinda. Pasahatos selamat datang, doat selamat beribadah. Tusude ruas ni huria naromat dohati parminggot tasadarion. Talumobi di ruas na ordope menghutu parminggot di sadarion. Tabongotima persaurata do debata di bagasad dame do las ni roha. Marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar nito di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Edehon hauma di Jahoba edde nai baru, ay nunga di pabahen ibana aka halongangan. Nunga di papotohot Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna di adopan niak kasih pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamuna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matodim to di perbadia turohanami. Asa tarapul situ turohanami merhite-hite haheon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami merhite-hite pakirimun na mangulu. Asa totong hingot hami nahehe doho musesian namate. Songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amen. Kudul mahita. Maredde mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggutta sadarion. Ima sian patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang kutunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhum na dusugot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonomari maulahamu nasa sulaonmu. Alayang guari papituhoni ari paredan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula angko dinasadari. Manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru.
rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutang. Ai di nonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituhoni, di baheni do bain nari pas-pasu de bata Jahoba ari pada danan nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikut pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu, di tano nani lehon di Jahoba de batam di ho. Patik ponopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, malalohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringut tu patik na nasa pului, odo. Ahu do Jahoba de batam ninna de batata, pargogo na sohatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinopparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoppar ni akan na sugoroha diau. Alay asidor hakku di akan na ribu-ribu, akan na makaholong ni roha diau, naso mga laosi patikki. Ito sahat na, atong rak mangidugugo mahita tu ado pani debata hobar tu patik nai. Ali itu an debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Mared de mahita. Tatapoti madosat tanagudangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Martangi yang mahami ale Tuhan debata dang lomo roham mida hamatian ni perdosa mulak manian perjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani iu bahen pangido hami,
Saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin roham. Saya pergugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringut Tuhan sesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samu songon abit bunga dabdab botar do bahenok ku songon itak. Nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas donguse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Mared de mahita. Kata ni debata nagabi epistel di Minggutta Sadarion tersurat di Matius 15 ayat 8 sahat rodi ayat 20 saja hama marsikat soring. Di pasangap pamangan ni bangsa oddoau alayang gorohana sida daodo sianau. Laos di Jauma natoropi tujulona di dokma tunasida tangi jala paratatehon hamuma. Dang tu gabe ramun jolma hinor honina bongot siang pamanganna naruar siang pamanganna namangarun jolma. Dungi dapat tonak kasisian nama ibana nin nama di botohodo tahe nong tergasip akaparisi ubege hataudeng. Alai ni nama mangarusi Pasob hamu manasida akapartogi nama pitung donasida manogu nama pitung. Alai molon alonap manogu nama pitung tergodung do nasida na dua. Jadi di jog Yesus ma tong dope someroha nang hamu. Alayak kanaruar siap pamangan sian roha doi tahe sian roha doi hehe laos ido mangaramuni jolmai.
akaido na mangaramuni jolma, alaida da ramun jolma anggo mangan somerburi. Ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amen. Tabigima korsian pungkanina.
Marede Mahita. Taha tidak ko mahaporsiaw tay, songon nahina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagbegabeas siya ton di porbadia, andorang sa kabubugan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tuat tubuan na turu lung ditanom. Na mulak mangulu di are patuluhon. Na manaik tu surgo. Lauhudul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pergogo na sohatu dosani. Di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sa dahuria na badia, udia hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di sisani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amen. KBG Makor, sian paduan suara Pesparawi PGI.
Shalom, Shalom. oras madihita saluna. Titing Huria HKBP Sentosa Resort Samarinda Minggu Kantate tanggal 28 April 2024. Topik Minggu ikon mamuji Jehovah do akan na uso-uso di Ibana. Poin na perjolo di hari Senin tanggal 20 April 2024 di Patupado Pertanian sektor di sektor opat di bagas keluarga Sinaga Berumur Paung di hari Selasa tanggal 30 April 2024. Di Patupa Pertanian sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga M Nababan Borumalau Ima sektor 5. Di bagas keluarga Situa Hamunte Borunainggolan di sektor Onom Ima di bagas keluarga Kapasaribu Boru Panjaitan di hari Rabu tanggal 01 Mei 2024 pertanian sektor di sektor Sada di bagas keluarga ni keluarga De Hutahayan Borusianipar. Doh di sektor 5 di bagas ni keluarga R Simbolon Borusihotang alamat Boy Mataida Titing di Huriata. Alai teringot tu sektor opat amang inang adong perubahan jadwal 5 di hari Senin. Nah biasa hari Selasa dot hari Rabu. Poin paduahon ima hombar tu data na masuk tu riata torop ni ruas na marulang tahun di bagas ni mingguan gudangna 46 halak hata ni debata ima natar surat di pesalmen 86 ayat 12 asahu puji ho ale Tuhan debataku sian nasaro aku jala upasangap guarmu saliling-liling na tu sudah ruas na marulang riata na marulang tahun upasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama namandongani uhud nama masu-masu. Poin patuluhon anak lahir di hari Jumat tanggal 10 April 2024 di basa-basa tuatado sadadat danak bawa di keluarga Asitorus Boru Sinaga hipas dodat danaki suang songoni nang natoras nape malinganan di Perum Talangsari Jalan PGRI 5 Blok F nomor 3 sektor Pitu. Di hari Rabu tanggal 2024 di basa-basa tuatado sadadat danak bawa di keluarga P Munte Boru Parangenangin ipas do danaki suang songoni natoras nape maringanan di jalan P Suryanata Perum Puspita Bukit Pinang sektor Tolu. Poin paupaton warta pernikahan ima warta pertama naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Deandels Immanuel Marbun anak ni Amata S Marbun tubuni Inata R Boru Batubara ruas ni Uria HKBP Bontang Resort Bontang maringanan di Jalan Balikpapan 2 RT 14 nomor 44 Gunung Telihan Kanan Dohot Orwanda Rotua Hot Mauli Boru Sinaga Boru ni Amata Sinaga tubuh ni Inata de Boru Sinambela ruas ni Huria KBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda maringanan di Perum Bukit Pinang Bahari Blok CC Tolu nomor 08 pamasu-masuan di Patupah di hari Sabtu tanggal 11 Mei 2024 maringanan di gereja HKBP Bontang Resort Bontang. Nah palimahon berita duka cita nunga marujung ngolu inang Leni Dinar hasudungan Simamora nah di hari Selasa tanggal 23 April 2024 nah salpu tutup umur 60 tahun. Nah ni habuluhon ni amang situa S Luban Raja nah maringanan di Jalan Awe Siarani Gang 45 RT 10 Tolu nomor 27 Kelurahan Gunung Kelua Kecamatan Samarinda Ulu. Tatangnyakon ma asa margogo jala tumibu rohani keluarga laos dung sidungi permingguan tahun ita patupado acara pangapulion manang manise tu keluarga nani uluhon ni inang Bibel Pro Martini Simangucong Rahap Rap Mahita Mandohoti. Poin paunopon jemaat na berumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 05 Mei 2024
di permingguan harian pukul 10 wita di patupa acara pasahat ulos 70 tahun tapasahat matu amang pe sitohang baru butar-butar sian sektor pitu dohotu keluarga amang asi manjuntak baru silitonga ima sian sektor onom. Papituhon persembahan tali asi Hombartu haputusan bersama di Resort Sentosa Samarinda Ganup Pangulan Nagok Tiki Nanaing Pida Inganan Panghobasian na baru dipatu pado pelean tali asi. Ombartu si sadarion tapatu pado papungon pelean tali asi tu inang pendeta Nahemia Sitinjak Sarjana Teologia naung martuga salelenghon di Huria KBP Sebulu Resort Sentosa Samarinda. Naing pida ma inang paditaon Hobartu SK Eporus HKBP nomor 14 garing PDT titik SK 02 tahun 2024 tu HKBP Tarempa Anambas Resort Nomensen Kota Pinang Distrik 20 Kepulauan Riau. Tapasahat mapeliata sian ias nirohata. Selanjutnya poin pawaluhon retret pelajar Sidi. Di hari Jumat, hari Sabtu tanggal 3 sampai tanggal 4 Mei 2024 di Patupa acara retret pelajar Sidi. Maringanan di lingkungan gereja Pinabotota Matu Ganup Parguru Sidi asa Mandohotisa. Poin pasiahon, ima konser mini paduan suara Pesperawi Pegawai PGI. Dung sidung perminggota di patu pado konser mini paduan suara Pesperawi PGI penangidoma partisipasi sen Ganup ruas. Poin pasapuluhon acara Pesperawi PGI di hari tanggal 01 Mei 2024 pukul 14 wita di Patupa acara perlombaan paduan suara dewasa campuran antara jemaat gereja anggota PGI Kota Samarinda. Dung sidung acara lomba dilanjut ma ibadah pasca PGI Kota Samarinda. Ima di pukul 10.00 wita. Pembicara Ima Amang Marganda Lubis STH MIKOM. Maringanan di HKBP Sentosa Samarinda. Asarap Mahita Mandosina. Poin pasapul sadahon. Undangan pesta perpunguan HKBP Tenggarong. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di Patupado pesta pembangunan HKBP Tenggarong. Ombartu haputusoni seremon diutus Masian Huriata mandohoti acarai ima P ina hari Kamis P ina Esther dan P ima Ama. Pasapul duahon laporan keuangan Minggu 28 April 2024. Ima penerimaan Huria 45% tambah non sentralisasi Ima sebesar Rp12.423.800. Itu pusat Ima 55% besarnya Rp14.502.200. Pembangunan Ima besarnya Rp1.035.000. Kategorial Rp1.000.000. Saldo kas Huria per 20 April Ima sebesar Rp180.139.124. Saldo kas pusat per 23 April 0%. Saldo kas pembangunan per 23 April Ima Rp2.788.922. Saldo kas kategorial 23 April Ima sebesar Rp15.648.000. Jadi jumlah saldo kas keseluruhannya sebesar Rp1.969.566.046. Pengeluaran Ima Huria sebesar Rp43.880.000. Pusat sebesar Rp14.005.200. Pembangunan 0%. Kategorial 0%. Pasapul tuluan pelayanan di gereja Pagaran Ima jadwal organis dan prokantor titing parhepengon Boy Mataida di lembaran titing naung di-share di hita grup masing-masing. Songonima buah-buah titing di mingguan. Tuhat nama masu-masu hita. Maulete.
Tapu jitu hata huhut ma tapapungu pilihan sada a dohot sada b. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramuti hati-hati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita manginang. Nagabe jamita di mingguta sadarion minggu kantate. Ima sian Pesalmen 22 ayat 26. Sahatu 32. Ujahaon madihita tapi uti hutma di bagasan rohata. Asa hodo haroroan ni puji-pujoku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararoku ma aka baga-bagaku di jolo niaka namak kabiari ibana. Saimangat dosogot akka nadanguli jalabutongan. Ikom mamuji-muji Jehovah do akka nauso-uso di ibana. Sai humitca do rohamuna saleling-lelingna.
Ingoton ni isi ni liak portibiom mai. Gabe mula manasida tu Jahoba. Jala marsoba tu jolom do sogo sudiak ka marga ni parbegu. Ai Jahoba do napuna harajaon. Jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsoba do sogot sude akka nago nahum di tanoon. Marsinggang tujolona do sogo sude akka na marsikor. Rodi namate gasing. Saya donggo pinopar ni manusia na mangului ibana. Akka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo akka nasida sogot majamitahon hati goranna tuhalak na sorang muse. Paboa ibana do pasutton. Ima saha ni turpuki. Huria ni tuhatta masuk do naik kita tu minggu kantate. Ima taringot tu nama muji Tuhan. Tentu amang inang molo dido do mamuji Tuhan. Khobar tu turpuk tahun adong pinomat opat hal naik kon rikot tapar rohahon. Naparjolo molo tapuji Tuhani. Tentu tuise do alamat ni puji-pujian nata pasahati. Sotung salah alamat. Jadi kotakas do tuise do hita mamuji. Sotung do rupania manginang tapuji Tuhani alai dirita do nata papuji-puji. Asa bereng jolmai, asa bereng kalak tahe. Ternyata dia ingin menampilkan apa kehebatannya dan berharap dipuji orang. Mamuji Tuhan dan songoni. Ikut jelas do, isi do tapuji. Tentu marhitiak kepujiani debatama natapuji disi. Napaduaho na manginang bohado tutu cara nahita mamuji. Bagaimana cara kita memuji Tuhan? Banyak cara. Godanggo dalan nahita lahu mamuji Tuhan tai. Contoh narupani isarana maredde. Manang songon di parmingguan adong kor, adong edde. Lewat nyanyian juga bisa dalam memuji Tuhan. Ngatai danak kaning amanginang penampilan ni kontingan ni Huriata di Festival Pesparawi PGI kontingen sian Huriata. Jadi memang ngalilingi badang mabegi kor nasi songonon dengan kor yang banyak dinamika, yang begitu rumit dinamika. Alai tabu begion las roha ubegisa. Saya ni rimang-rimang amanak kaning edde. Ay dia manuang napilitan no nganon na roha. Alanido memang kagum deiba ubg. Jaladang murah-murah manginang mangedehon kor nasi songonon. Dinamika yang begitu tinggi. Anggo punguan-punguan kor ni Huriata, punguanina, punguanama, ba ngajojo tabege markor. Ay muluhuida festivalon latihan begitu serius. Salah, ngolong salah, ulang. Berdua, ulang. Bertiga, ulang. Jojok ma ipaulahulak. Bohama asabui.
Anggo pungakor ama, pungakor ina kan. Mulu salah sahalak, salah dua halak, dapola persoalan nih. Terkadang olo do ido akka guru pengajari, dapola wahamang mulu salah. Bunga-bunga anda doi, inna. Babagakot doi, gari ada inna. Aleo dang boy. Alani ba neng tampil matong nasida Arabu. Doh matok kita mendukung matong. Karena membawa nama gereja. Adong gope dana naikon si pasikopon na kaning pagi i. Ngadong benani patupan nasida tong konser mini. Alay dak kuboto ati hurang gopera. Tatupahi manasida nona manginang dung mula minggu di batu begon nasida do muse ende nasida. Mamuji Tuhan amanginang marhitiak kaede huning-huningan. Didok parpesal meni memuji Tuhan juga bisa memakai alat musik. Dakkolas suara pakai alat musik. Jalata pakai dui. Adong do alat musik tradisional. Adong do alat musik modern. Jala di ibadah tapi songoni do. Pagi, siang, sore. Apalagi sore. Luar biasa doang go musik modern nata pakai. Makana akka pemuda-pemudi do somal namar minggu di si. Karena mereka begitu mencintai ibadah yang demikian. Mal latang-latang. Gugu suara anak. Jalalam torop do per minggu. Naro di ibadah sore. Lumubi akka yanak kota pemuda-pemudi. Jalai do tonga manginang na dido ni parpesalmen. Pesalmen 150 ayat 5. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora. Puji hamu maibana mardongan ogung panungkahi. Jadi gogo pe musiki. Ba saherana yang diterapun nasida mai. Si songoni di ibadah sore. Makana umanga makana tua-tua. Umanga maibadah pagi siang. Daripada ibadah sore, no songgok-songgok rohamu nanggo ibadah sore. Malatang-latang. Dangso malau songono namang. Gugu inna. Bau ngetong ibadah sore, ibadah siang, ibadah pagi, angon-angon, labok-labok. Terkadang kabi mau dong beruasi bahkan. Namangihu tamanginang, molo mamuji Tuhan, isi do tutu nama muji. Asa mamuji Tuhan dakkola jolma. Memuji Tuhan bukan hanya manusia, tetapi semua makhluk yang bernafas ikut memuji Tuhan. Psalmen 150 ayat 6. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Dungi naik kota parrohahon molo tapuji Tuhani. Buasa ma ikut tapuji di bata. Buasa ikut pujion ibana. Jadi turpuk jamitom ma alusna. Alai arahonokku doa manginang asatung taboto alusna. Mengapa kita harus memuji Tuhan? Rikok mata jaha bidu 22 sudah. Jadi tarida masih alusna si Daud. Bahasa ibana mamuji Tuhani, bahasa dipuji-puji debata. Didok di ayat sada bidu 22 diturpuk tai. Ala dang ditadikot Jehovah ibana. Dia memuji Tuhan karena Tuhan ternyata tidak pernah meninggalkan hidupnya.
Deyom malasan na buasa dipuji ibana Tuhan. Memang amang inang sempat doy mana makilala. Na daw dunwaing Tuhani. Na tinggal hot Tuhani doaw. Mulut ajaha di bidu 22 di ayat 2 di gijang itu repuktai di do ibana do. Ale de bataku. Puasa tung tadi konom wow. Say maddaw-daw do akahatan yang kukosyan hatuauku. Jadi makilalay mana sahiranay tadi ko Tuhani nguluna. Seolah-olah Tuhan meninggalkan hidupnya. Padahal hanya perasaannya saja. Memang amang inang muluido ninna ditadikon, ditinggalkan nahacitan. Humaci doi sian si taonon manangah pira natadopi. Bohame tadikon. Muluido ditadikon amang inang ba humaci doi sian nama bugang. Mulu nama bugang babuy do tau bati. Godang obat di apotik. Alai molongai do itadikon sui nama haci na. Buy berbulan-bulan. Baka buy martaon-taon. Bahasa songoni alang menyangkut turoha. Jadi molonga saha turoha odo na bahaya. Taboto do amang inang dang maul mangubati mulunga marsahi roha. Aham na. Dang binoto na. Makanay komanat jalay ko jamot. Apalagi do mulunga saha turoha. Dihurian na asing hado songoni. Mga lualuma situan na pasyon tupad di tanah. Jadi ido amat tasitu na pasyunomma. Amang, au songon nangirido pakilalaku di bainaka situa na uposobah inna. Ay buhaharo amang. Ay amang majo. Alang apa siuray ba lau mau tu konsistori laho mabuak kubi sagalas. Alang aso malatong mangupi amat taon. Saat mesi toro masih tuan oposom madok amang jatah kopi di situ apa si undang bui bisa galas satu ngagalas nama ini kan. Haji rohaku hatau namang jui persermonan ni bah nak kasusunguni halahi. Jadi memang mulung asa saat turoha bahaya do. Jiba pe makana mo lumakata ito ka na tua taon pelaya ka nung pensiunon jamo-jamo nama so tung sa asaha turoha hape dangi maksud na ima haci na molo ditarikon Daud merasa ditinggalkan molo taida manginang pakilalaan ni si Daud seolah-olah Tuhan itu jauh. Ya dora hita ditadikon. Karena tua-tua naung salelengon rapi tadoh yanak kota, rapi tadoh buruta, hape lahu mangyahyak kana pinarsita ni rohana, manang namulii, manang namangulii, ba tinggal marupani sahalakta. Kanolo dulungur roha. Hapedang na diyay. Bohama tutu molo ditadikok kita. Apalagi ditadikon na hinaholongan ni roha. Apalagi untuk selama-lamanya. Dang buy bijupa. Itu dia nama mga lualo. Jadi memang soi nama haci. Ngot haci nai songobaro. Bohama na baro. Jesus pe manginang hado makilala na si songonon.
Apalagi molo taingot di ujung tersilang Yesus Kristus. Amai do ibana, Eli Eli lama sabaktani. Debatakku, bahasa tung tadi konomwa. Mangaluelu Yesus, bahasa tutu ditadikon amanai ibana. Seolah-olah dangadong bedonganna laho mangalo hamateani. Dangadong na mangurupi ibana. Jepujung matuhani. O dinamangadupi jalama morsan hadusaon ni saluhu hajol maun di hau pinur silangi. Maka nido ibana songoni bahasa tung tadi konomwa Tuhan. Bahasa tung tadi konomwa. Sahera tadi yang ngahapuluan. Pujung dangadong madongani, dangadong mangurupi. Alai jojo songoni itong pakilalata. Alai holan pakilalata sa binggo ya mangina. Hok mahita mamuji-muji Tuhani. Aladakya ditadikon ibana hita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dungi muse bahasa matutu dipuji-puji si Daud debata. Didok diturpuk tau na manginang di ayat 25. Didok si Daud masongonon aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan ninadangol jaladang ditabuni hobbohina maradopon ibana jala ditangi hoddo anggu nai tu ibana. Bahasa dipuji si Daud Tuhani, aladang lea rohani Tuhani, mamereng si Daud, songoni donang hita. Gok doa manginang hahurangatta, banyak sekali. Aladang lea rohani Tuhani mamerek kita, diragam nyakka hahurangattai. Dakya di padau Tuhani bohina syak kita, itu melambangkan berkat. Dakya madau pasu-pasu ni Tuhani, sen ngulunya kana porsea. Jala selalu do ditangi hot Tuhani akka angguk-anggukta. Jadi matutu alasan napa duahon. Buasa ikut tapuji debata. Manang songod dia peke datai. Alai dakya menek rohani debata mamerek kita. Haci do mulu menek rohani jolma mamereng hitau. Apalagi dangadong nadihita. Naing balos sonot todo sa sitonga. Alay dang na pinangido ni Tuhani. Alay tutu sadagora-gora mo tuhita manginang. Jangan sekali-sekali anggap remeh terhadap orang. Siapapun itu. Sebab Tuhan tidak pernah melakukan hal yang demikian. Haru Tuhan si topahita. Dakya mamereng menek jolma. Dakya lea rohani debata mamerek kita. Nga debata si topah hitaon. Alay hitaw ka jojo dosongoni. Say menek anggap remeh. Mamereng akadoman. Tuhan tidak pernah melakukan hal yang demikian. Bahkan sebaliknya do. Diangkat derajat tamanginang. Dia menganggap kita. Walaupun kita ini sebenarnya hina. Namangihu tamanginang, mengapa Daud memuji-muji Tuhan? Bahasa dipapuji-puji si Daud debata, tentu didok diturpuk tadi ayat 27, ala disarihod debatado HP si panganota. Disarihod do parnguluat tau namanginang. Masalah si panganon, dakkolas sekedar kebutuhan sabing noni. Tetapi soal makanan itu adalah soal hidup. Alai Tuhani diparrohahod do hita. Akka dia kebutuhan termasuk do nang si panganon. Diparrohahon. Itu bahas si Daud dipuji-puji debata.
karena dia dikenyangkan oleh Tuhan. Jadi kurang nari yang menginang alasan bahasa tak puji Tuhan. Banyak alasan kita. Mengapa kita harus memuji Tuhan? Adong mamanukun. Amang bahasa ikut tak puji harwa do beta. Nah hurang pujian do Tuhani. Jalan molodang tak puji. Do namasa. Songod dia do namasa. Suku-suku na baga doi. Na masuk akal. Baru tutu molo. Bahasa ikut puji de bata. Buha molodang tak puji. Tak puji Tuhani yang manginang. Alaholan memang ibana do natalupsi pujion. Hanya dia, yaitu Tuhan yang layak dipuji. Adong go musemat dok, godang go jolma mamuji dongan na jolma. Sarupa do pujian ni, alairak na mamuji do warna. Boha museme yamang, nitar rupani di bagai sarrohata. Isarana, aikan godang go hita mamuji dongan. Mulodong dongani namalo, ba jujut do hita mamuji. Mulodong rupania manginang ba pistari mana juara bahkan di olimpiade. Ba pasti dipuji. Alamalo. Mulodong dongani na jago pasti kurang mamuji. Mulodong akadongatay na hebat pasti do dipuji. Jala banyak nabui rupani tabain contoh. Apalagi kada jolma dipuji alani hamalonna. Mulu jagoi mana marbola. Pasti kurang mamuji. Anggui jagori ba mamuji. Jagori anggui marbola. Alai taingok mamanginang pamujiot tanatabahe tu akadonga jolma tutu beda dua tong. Motivasi, maksud dohot pamujot tatu Tuhani. Beda. Anggo pamujot tatu donga jolma sipatao ludui rupani bohama na mangangkat-angkat. Mamangkar. Adong. Pujot tatu jolma amanginang olodo holan neng patuduhon kekaguman. Dohot penghormatan tasabing tu imana. Kagup pita mamereng alani malona gabita puji. Holan jago manang na ringgas jala tabo mangan ya nakot tidak danahi pasti doi puji. Oh hebat anakku ini bah. Hebat dia makan. Tapi holan na mangat do. Ay dijabu si Butet si Jesslyn 1 tahun lebih depe lebih utik umurna. Ale hola bui mardalat tululaka. Wah malas sirroha ipuji me. Alania manginang molo peta puji dongatai hanya sebagai penghormatan. Alai molo didok do mamuji debata. Dakolan patuduhon kekagumak kita di sini. Molo tapuji Tuhan yang manginang dakola sekedar penghargaan nih. Tutu hatta. Pamujiota tu debata itu juga sebagai pengakuan kita. Begitu besarnya kasih Tuhan di dalam hidup kita. Kesaksian doi dihita. Maka nata puji debata. Dungi bahado tutu molodang tapuji Tuhani. Apakah harkat dan martabatnya Tuhan akan turun kalau manusia tidak memuji Tuhan? Moru doa manginang derajat ni Tuhatai molodang tapuji ibana. Moru do sangapna molodang tapuji Tuhani. Na pasti daw. Aidang mangalului sangap. Anggo Tuhatai ay naung sangap piad do ibana. Dang gabe badia Tuhani mulu tapar biadiay. Ala naung badia hiad do ibana.
So tapasangap pe amanginang Tuhani ngasangapian ibana. Alay ido hadirion na. Jada molo peta puji di bata. Na bersaksi mahita disi. Taringot tu ibana. Jala asing ni na bersaksi hita. Molo tapuji Tuhani. Itu berarti kita juga sedang mengucap syukur. Tu di bata. Amin martangyang mahita. Mulyate mali Tuhan. Ikon mamuji-muji matutuhami. Marado poko. Ay hodo napatu si pujion. Aladang di tadi koko hami. Jala di parrohauko do Tuhan ngulunami. Dang liaro ham mamereng akka ragam ni hahurangan nami. Alay gabe di pature-ture ho ngulu nami. Lumubi marhiti-hiti Yesus Kristus. Mulate mali Tuhan. Sayho maturus pamujon nami maradopoko. Tungpe godang akka tantangan nahuadupi hami. Alay napos do rohanami alay Jehovah. Ho do pasupasum di ngulu nami ganup marsada-sada. Manoktong ma pujion nami. Guar mo nasun badiay di ngulu nami. Alaho do diramuti ho hami. Lumubi ruas ni huriam HKBP Santosaon. Pasu-pasu ma saluhu na alay Tuhan. Ya kana berulang tahun. Lumubi na di mingguon, torok na 46 halak. Sa martaba-taba ma silas ni roha, alanong taba umur na sa taon. Ubuak kami ng tangyang nami, imatu ruas ni huriam. Nadi palumihoko, hasosorang nidak-danak di tonga-tonga ni keluargana. Keluarga amang asiturus inang burusinaga. Dohot keluarga amang pemunte inang buru peranginangin. Sehipas matuhan natutuana. Sunguninang poso-posoi. Margugunang nasida pagudang-gudakon. Yanakon ni nasida. Pinuji pinasanga maho ali Jehovah. Buat kami tangyang nami tu anak dohuk buru ni huriam. Nanaing marsakap laho majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima daendels marbun. Dohot nanaing orwanna rotua hot mauli burusinaga. Patulus masakap ni nasida yale Tuhan. Di hari naung binuhul ni nasida. Saluhut keluarga besar Marbun, keluarga besar Sinaga, di bagasan sadani roha nasida mangudurkon. Anak dohu boru ni nasida, bagas joro ni huriam. Diadopan ni saluhu na ruas nang diadopanmu. Uli jalatogu hapor seonna majalo pasu-pasu pardongan sarepeon nasiako. Atong hipas-hipas manasida Tuhan, dauma akka parsahiton ng akamara. Buat kami tangyang nami alay Jehovah, ima tuamang situa es lumban raja. Namarhabo ni roha ala naung jumulo di alapo inang nahinahulungan ni roha ni nasida inang burusi mamura di arenong salpo. Hodo alay Tuhan pangapul na sumurung asa tung tarapul rohana. Jupang las ni roha margati maakahabo ni rohay. Ali Jehovah di bagasan Yesus Kristus utang ako kami dunang ruas ni huriam. Natongon marsahit nuaing ima nyonya pardusi inang burusinaga
Suang songoninang amang tabba burusi hotang. Ali Jahoba tuho mahu pasatami. Inanami nang doho amanami. Naiko dirawat di rumah sakit alani persahiton na songkot tu pamatangna. Nang paluas ali Tuhan gali partudyon na ho managam hahipason nasiyako marhite-hite akka pangubation na nidalanan ni nasida perguguin ng keluarga lahu mga rawat amanami suang sungunin ng inanami mula ti madiho ali Tuhan sahat diho mangulo namin ng ruas ni Huriam hakabipesento saun homa na mamasumaso. Dalam matang yang nami di bagasan Yesus Kristus martang yang kami tuho. Amin. Marede mahita, uju marede hita, hu mata pasahat peliata. Peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua ginjang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na diingkan doho nasa ulibasan na molutus. Pasat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mi tuhame. Asalam kirkir hami mandok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manami na di banua kinjang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu. Sesaut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua kinjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Pelua mahami sian pangako. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tuton di munabe. Sonang pitor mula kita